I le agaga fiafia toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei foi aso lulu le faaopoopoga o tala i ni mea o lo o tutupu i Samoa ua se mai ai lau faafofoga. E $5 miliona Amerika lea ua vaevae atu i atunuu e 14 e aofia ai atunuu o le Pasefika ma Samoa i le atinaeina o faatoaga e faia i faataitaiga e le gata e atinae ai le tulaga o maketi o tupe maua ae faapena foi le soifua manuia mo aiga ma faalapotopotoga e galueaiina ia atinae ma ua filifilia ai e le faalapotopotoga le FAO Samoa e avea o le atunuu e faatino i ai aoaoga i tomai ma agavaa e totoina ai le laau o le koko e aoaoina ai foi e isi atunuu o le Pasefika ina ia ausia lava le moemitiga e tasi o le siitia o le tulaga le tamaoaiga e ala foi i le maketi atu i atunuu tetele i fafo. O aoaoga ia ua faatino nei i Samoa i le vaiaso lenei, o lo o taimua ai le Faalapotopotoga o le FAO ma le Malo o Samoa i lalo o le vaega po o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ae o lo o faatupeina atoa e le Malo o Saina. O le Faalapotopotoga o le Pasefika ua taua o le OCOP, lea ua tuufaatasia ia vaega po o le vaevaeina o atunuu e faia i ai faataitaiga ma aoaoga nei o le tomai faasoa i tulaga eseese o faatoaga, ua filifilia ai le atunuu o Cook Island e faia ai faataitaiga o le tulaga o faatoaga o le talo. O Fiti o le a faapitoa i ai aoaoga o le faatoaga po o le totoina o le laau o le turmeric, o tulaga i faatoaga o lafumoa, o Samoa ua filifilia mo le laau o le koko, o le a faatino i ai aoaoga faapitoa mo faatoaga o le cassava, ma Toga i le laau o le ufi suamalie po o le sweet yam, Tuvalu ua filifilia mo aoaoga o le laau o le ulu, ma Vanuatu i le faafaileleina foi o le lafumoa ma le fuamoa maua. I le saunoaga autu i le faamoemoe a le Afioga i le Sui Minisita o le Faatoaga, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo, o le laau o le koko lava latou ia, o se tasi lea o alagatupe lelei a le atunuu maua mai ai, e le gata o le maketiina atu i fafo, ae ua manuia foi o tatou aiga ma tagatanuu o lo o faia faatoaga, ona o se laau e tele tausaga e mafai ona ola ai ma selesele ai le fai faatoaga i ona fuata i tausaga taitasi. Ae ua saga faamautuina ai pea le Amepasa o le Malo o Saina i Samoa, o se tasi lenei o poloketi ua faia mo Samoa e faailogaina ai pea lava le sootaga vavalalata o atunuu e lua, ma faailoga o le atoaga o le 50 tausaga o le faiga uo. Na faamanino le Taitai o le atunuu i le feiloaiga ma le au tusitala, le Afioga i le Laauli o le Malietoa Polataivao Fosi Schmidt, le fesiligia e le au tusitala i le tulaga o le faatupega o le valu vaiaso o lana siiga gasegase i Niu Sila, ina ua maua i se pepa o faamatalaga le faatupeina lava e lona aiga o lana sailiga togafitiga i le Malo o Niu Sila. E tapa mai le Malo e leai se seleni. Ia, e leai la se isi mea ou te tapa i ai au ia ona o tofiga ua, o mea lava ia, o mea ou te entitled i ai i lou tofiga faataitai o le Malo. E le faapea foi e le i avea nisi taitai muamua sa ave. Ia ona ua tupu mai le faalavelave e le o i ai se tatou tupe, ia lea na ala ai ona taumafai si au fanau ma si ou aiga atoa e ave le faamoemoe. Na faailoa foi le Afioga i le Palemia, avea ia lana siiga gasegase o se faataitaiga i nisi o taitai e mulimuli mai i le atunuu. A o lau faafesili, ia o mea lava ua tusia, ua tusia lava. O lea na ou talanoa, o au ma lau fanau e totogi, o le a totogi ia e lau fanau. E leai se faamoemoe ou te toe tapa le Malo mo se reimbursement. Ua lava lea. Atonu e fai foi ma faataitaiga lelei a toe mai mai se isi taitai o le atunuu, ia totogi ai lona pasese e alu ai i taimi, i taimi o faafitauli. Na faamanino foi e le Taitai o le atunuu e oo mai le aso, o lo o tautogitogi lava e si ona aiga le faatupega o lana siiga gasegase. Leaga ua fetaui lou taimi, e sau e no money, there's no money. Ia na ala ai loa ona ou aapa au ia i si au fanau ma si ou aiga, totogi lou pasese. Ia o la e togitogi, e le faapea o se mea e i ai se isi e i ai se sakaga tupe. Manu foi le pai atu i le kamupani vaalele o nai paaga foi ua leva ona faigaluega ia ma latou alolofa mai te i ua tupu se faalavelave ia te au nei ae le mafai ona ave. Ma ua faailoa aloaia foi e lana afioga ua faasolosolo manuia lona faatafa gasegase, ma ua toe taliu mai ai e tauave ona tiute faataitai o le Malo Samoa e pei ona ua filifilia ai o ia e le atunuu. E toaono i latou ia ua faamaonia mai e le Ia Taua Afamasaga Samuelu, o le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, ua taofia mai i le mataupu lea sa faagasolo i ai suesuega o le faaaogalima na faia i se tinā, ona toe ave faamalosi lea i le maota o le tasi o tinā ma faaauau ai pea lava le faaaogalima e aofia ai ma le oti faaiainaina o lona lauao se i tulou. Ua faamaonia mai e le Ia Taua e toalima ia tinā o lo o molia le mataupu lenei ma le alii e toatasi. Ma e o moliaga o le ave faamalosi, faaoolima, o le faaoo manua tugā, ma le faaoolima e faaaogaina ai ni auupega matautia. O le toaono ua molia, o le pito i le itiiti e 25 tausaga, a o le tinā pito i matua e 62 tausaga o le soifua. Mai i faamaumauga i suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le mataupu, o Vaitele na pue ai e tuafafine o le toalua o le tinā lea ua aafia ma amata atu ai faaaogalima, ona ave lea i le van ma agai atu ai i le aiga i le afioaga o Faleatiu ma toe faaauau ai le isi faaaogalima. Sa mafai ona maua le avanoa e le ua aafia e toe sola ese mai ai ma agai mai i Apia e saili fesoasoani. Na toe valaau le vaiaso lenei i luma o le Faamasinoga le mataupu o lo o molia ai se ulugalii faasalalau mai Ausetalia, le tinā iā Ainuuma Toleafoa, ma e na o la teena uma ai moliaga e faasaga iā i laua i le faaaogaina lea o ni masini faaonaponei e faatino ai ni faamatalaga e aafia ai le tamaliiaga o se tagata. Na talosaga le alii loia o lo o tulai mo i laua, Meleisea Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, mo se faatanaga mai le faamasinoga e la te tuua ai le atunuu. Peitai e le o taliaina e le itu a leoleo. Peitai ua tuuina atu le talosaga lea i le Aso Faraile o le vaiaso lenei e iloiloina ai e le faamasinoga le talia ma le teena o le talosaga. Peitai i le faagasologa o le mataupu lenei, faailoa ai e le paaga telefou na auai i le faamasinoga, na talosaga ai le itu tetee ina ia faaleaogaina ai moliaga o lo o faasaga iā Ainuuma Toleafoa, ona o moliaga nei o lo o faasaga iā i laua e le o i totonu o Samoa na tupu ai, o fafo atu o Samoa e pei o Ausetalia na faatino ai. O lo o tumau pea aiaiga a le faamasinoga na tuuina atu muamua iā i laua e faataga ona faaauau a la polokalame faasalalau i le la itulau o le Maota o Viiga, ae tapu ona afea ia la faamatalaga le faaleagaina o se tamaliiaga o se tagata. Pe lotea foi mataupu ua faatalanoaina i luma o le faamasinoga. O tala fou ia, manuia tele lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia.